Nisan Meclisi'nin ikinci bileşiğini açıyoruz. Yoklama yapalım. 3,12 metrekare yüz ölçüme sahip 1/5000 ölçekli akaryakıt istasyonu olarak meclisimize geldi. Evet. Ve burada oylandı. Ben hatırlatmak isterim, oylandı bu. Yani sonra aynı komisyon, aynı... Evet, sonra bu burada oylandı. Bu tapu numarası değişti. Ercümen'e yetki verildi bakın başkanım. Ercümen'e. Ercümen'e satışı için yetki verildi. Ve ondan sonra da bilemiyorum yani bu yaklaşık 2 veya 3 aylık bir hadise. Yani yeni. Bu birkaç gün içinde ne olduğu bilmiyorum. Burası sadece parsel nosu bakın değişik. Bu burada oylandı başkanım. Ama parsel nosu değişti bunu. Ben bütçe komisyonu bunu şu an reddediyor. Yani daha önce oyladığımız bir şeyi şimdi biz tekrar tabii hiç değişiklik yok. Hala akaryakıt istasyonu burası başkanım. Değişen bir şey yok. Tamam neyi değiştiriyor o zaman bizden bütçe komisyonu? Biz 4 milyona aldığımız yeri 13 milyona satmak üzere Başkanım. Değerlendirmişiz. Bir şey boyandı açıklasın. Belediye hizmet edebilsin. Vergilerden gelen paramız yetmiyor diye. Arsanın değerini yükseltiyoruz. Ondan sonra satıyoruz. Amacımız hizmet etmek. Ve biz bu arsayı 12 dönümü 64 milyona. Buradan o 12 dönümün yaklaşık %35-40'ını satıp onun 3 katı para kazanacağız. Bu para Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin hesaplarla gelecek ve hizmet edeceğiz. Ondan sonra hepiniz de diyorsunuz ki bizim ilçemize şunu yapın, bunu yapın. Başkanım zaten biz aldığımız parselin 3 katına 3'te 1'ini satıyoruz arkadaşlar. Yani buna hayır demek vicdanları zorlar, ben size söyleyeyim. Kamuoyuna ben bunu paylaşırım. Oylayalım, verin oyunu. Başkanım. Bunun fotoğrafını çekin paylaşacağım. Çekin fotoğrafını. 41 kabul, 31 red. Oyun alanları ve tematik park işini 2886 sayılı devlet ihale kanunu kapsamında. Ben bunu hizmet olsun diye yapıyorum. Turizme, ticarete, esnafa katkı sağlasın diye yapıyorum. Hatay'ın tanınırlığı artsın diye yapıyorum. Belediyelerde esnafın durumu ortada. Turizmin sektörün durumu ortada. Ticaret yapmamız zaten Suriye kapalı, kaç yıldır, 10 yıldır ihracat yapamıyor. Biz de Hatay insanları çekmek istiyoruz. Bunun için bu expo'yu yapıyoruz. Maliyeti ne kadar düşürürsek bizden sonraki arkadaşlar o kadar az yük bırakacağız burada. Bütün derdimiz bu. Yani şimdi bunu hakikaten bunu reddetmek kadar sıkıntılı bir şey yok. Biz tabii ki Ankara'dan, hükümetten bu projemize destek istiyoruz. Israrla istiyoruz. Çünkü Antalya'daki Expo'nun içine Antalya Belediyesi 5 kuruş para koymadı. Hepsi genel bütçeden Tarım Bakanlığı'na aktarılan parayla yapıldı. Bize oraya dökülen paranın 5'te 1'ini versinler, biz çok teşekkür ederiz. Ve burada tabii ki çocuklar eğlenirken aynı zamanda hem doğayı hem hayvanları hem de Expo'yu, bitkileri tanımış olacaklar başkanım. 65 kurum ve kuruluşa biz yazı yazdık. Hepsinden gelen yazılar doğrultusunda bu olaylar yapıldı. Bu 5 binlik, 100 binlik. Ve biz hiç müdahil olmadık. Tamamen profesyonel bir şirket bu işi yaptı. Tarım Bakanlığı dahil, 16'da bakanlık var bunun içerisinde. Onlar bize sınırları çizdi, biz o sınırlar çerçevesinde yaptık. Yani biz keyfimize göre, Ahmet'e göre, Mehmet'e göre, şu belediyeye göre, bu belediyeye göre yapmadık yani. Ama bunu %100 ben yaparım deyip de bir daha bize meclise 5 yıl imar tadilatı getirmeyeceğim diyen biri varsa gelsin çalışalım ortak. 17.3.2006 tarih ve 26.110 Hatay'ın tarihi ve kültürel mirasına sahip çıkarak kentin ortak ihtiyaçlarının karşılanmasında etkinlik, verimlilik, hesap verilebilirlik ve şeffaflık ilkeleri doğrultusunda vatandaş memnuniyeti sağlamak misyonuyla yola çıktı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin belediyesiyiz. Biz de legal bir partiyi temsil ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre kurulmuş ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan vatandaşların oylarla seçilmiş insanlarız. Bunun için torpile falan gerek yok arkadaşlar. Biz yazıyorsa bu devletin belediyesi olarak, devletimizin bakanlığı da bize makul süre içinde ve yasal süre içerisinde cevap vermek zorunda. Vermeyince de işlem böyle olur.